Ale nie tak, jak to było? Tatusia nie ma, jak to było? Tatusia nie ma, okulary ma. Tata czy mama? Tata. No i Okulary tata ma. Bip. bip. Bip, bip. Ale się wykremował pięknie. A jak to było jeszcze teraz z tym Wiki brzuszek ma? Jak to było? Brzuszek tata ma. Mama brzuszek ma. Głowę ma. Szykę mama. Szykę ma. Szykę. Tata szykę ma. Bluszkę tata ma. Ale ładnie śpiewaj, no. Bluszkę ma mama. No ale ładnie, no ładnie śpiewaj. Jak to się o nóżkach było? Jak to było? No jak to było? Tak nie lubię. No. Pipi. No to śpiewaj. No ładnie, brawo.